Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, sadhâjâ para ulama, para kiyaè, para asatidz, utamaèpon dâ' sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Azim Khalili, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, Bapak Kapala Dhisa sanget bhâdhân kaulâ hormati, para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja ngèrèng kita bersama, padâ reng-sareng amojhi sokkor dâ' ka Junjungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem rangka padâ areng-sareng ngemmèt mantan èsarengngaghi sareng pangajiân. Sadhâjâna moghâ-moghâ abhâkta'a kamanfaatan sè rajâ, abhâkta'a barokah, abhâkta'a ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè saèngghâ'â bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ'â kaparèngnga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhân kaulâ panjhennengngan manossa. Tanto nabi saos urusan ngen-angen la padâ saos, baik mantan maupun bânnè mantan. Kèng la cè' terrona dhâddhi orèng sè bârâs salamet, sukses tekka hajhât molaè dhunnya kantos akhèrat. Pangarep kènto moghâ padâ dhâddhi kanyataan. Amin, Allahumma. Namong para rabu sè padâ molja ngèrèng bâdâ resep langsung dâri ajunan Allah. Sè ka'dimma Allah dhâbuna, "Kun li kama urid, akun laka kama turid." Rèng mayu toro'aghi engko' ghâllu. Mon bâ'na endâ' noro' bunte' engko', engko' dâ'-adâ' noro'a bunte' bâ'na. Sala sèttong kakasokan Allah ka kaulâ panjhennengngan harus tunduk ibadah dâ' Allah, ajhâuwi sadhâjâ larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Allah, "Poko' endâ' tunduk ka engko', bâ'na apa sè èkakarep bâ'na bi' engko' èpadhâddhiyâ kanyataan. Bâ'na terro salameddhâ èpasalamedhdhâ, bâ'na terro suksessa èpasuksessa, terro adâ' remma bi' engko' èpadhâddhiyâ kanyataan. Poko' engko' toro'aghi." Kalabân andi' artè, Pa'. Ngèrèng kaulâ panjhennengngan dhâddhiyâ napa'a saos noro' paraturan Allah. Dhâddhiyâ pa' tanè, ngèrèng noro' paraturan tanè menurut Allah. Dhâddhi pa' dhâghâng, noro' paraturan dhâghâng menurut Allah. Dhâddhiyâ napa'a saos. Allah ampon nyata'aghi jelas neng Qur'an, "Famanittaba'a hudaya fala yadillu wa la yasyqa." Sapa bisa noro' tang paraturan, maka odi' lo' kèra sempit bân sessat, matèna lo' kèra matè calaka', alias dhâddhi orèng untung sukses, bârâs salamet molaè dhunnya kantos akhèrat. Moghâ-moghâ tamaso'a kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma. Sanèka jhughân amantan, Pa', abinè alakè. Ngèrèng noro' paraturan arajhi, noro' paraturan araka. Para rabu, Kalabân andi' artè torè sè lakè' palakè', torè sè binè' pabinè'. Jhâ' obâ nèka, Pa', mon sè binè' kè' malakè', sè lakè' nè' mabinè', la alamat bâk-ghârâbâghân nèka. La parabu sè padâ molja. Abâli ka sèttong sahabat, acabis dâ' ajunan Rasulillah, "Ya Rasulullah, ma haqqu zaujati ahadina alaih?" Ponapa Rasulullah kawâjibhân rèng lakè' ngadhebbhi binè? Rasulullah pas ajâwâb kalabân lèma' jâwâbhân. "An tut'imaha idza ta'imta, wa taksuha idza iktasaita, wa la tuqabbih, wa la tadribil wajha, wa la tahjur illa fil bait." Dhâbuna Rasulullah sè partama, kawâjibhân rèng lakè' ngadhebbhi binè, wâjib ngèngonè padâ bi' abâ'na sè aèngon. Kaulâ bi' sampèyan wâjib ngèngonè binè, parabu sè padâ molja, kalabân lengkap sadhâjâna. Mon lo' ngèngonè nèka sala dhusa rajâ dhâddhiyâ otang. Mètala, Pa', nèka parabu sè padâ molja, mon arè, mètala ponapa nyamana, mon arè Sennèn sekaligus bi' malem Salasana. Mon arè Salasa bi' malem Rebbuna. Mon arè Rebbu bi' malem Kemmèssa, nèka wâjib èèngonè. O mètala, Pa', ghellâ' parabu sè padâ molja panjhennengngan wâjib ngèngonè 25 èbu. Sengaja lo' ngèngonè, lagghu' nyangghine 50 èbu, Pa'. Mon lagghu' lo' ngèngonè du malem nyangghine 7-5 èbu, sanèka salanjhângnga. Iyâ, mon sampè' sèdhâ pas lo' nyerra parabu sè padâ molja, paghi' ètuntut è ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna dhâddhi otang. Bârâmpa bânnya' rèng lakè', naudzubillah, èpanggil ka sowarghâ lèbât ibâdâna, target ibâdâna pon cokop maso' sowarghâ. Ternyata èseddhu binèna, Pa'. Kamma kakè, Ka'? Iyâ, ka sowarghâ ta' la ngèdhing kakè engko' èpanggil ghi' bhuru. Oh, pantes maso' sowarghâ kakè. Kèng mayu asidang ghâllu bi' engko'. Asidang apa? Engko' lambâ' sè lo' toyèngonè rèmma. Adâ', ta' mon neng ka'dinto bisa nyerra pèssè, Pa'. Neng akhèrat. La dirhama wala, la apa nyamana, wala dinar, wala mata', tadâ' ponapa neng ka'dissa' sè èserra'aghina kacuali nyerra amalla sè èngghâ amalla sè lakè' èbâghi dâ' sè binè'. Neng akhèr hadis Kanjeng Nabi adhâbu, "Tsumma turiha finnar." Maka rèng lakè' ghellâ' panggilan dâ' sowarghâ karna ghemmet è jhâlân amalla, maka terpaksa èontallaghi ka naraka. Naudzubillah, kaulâ panjhennengngan mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Lah, para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân ngèngonè binè nèka, Pa', lebbi rajâ ghânjhârânna tèmbhâng bi' nyombhâng dâ' masjid, nyombhâng dâ' madrasah, aberri' dâ' ana' yatim. Èpakon bi' Kanjeng Nabi, "Dinarun anfaqtahu fi sabilillah, wa dinarun anfaqtahu ala raqabah, wa dinarun tasaddaqta ala miskin, wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, a'dhamuha ajra alladzi anfaqtahu ala ahlik." Dhâbuna Rasulullah, ghâbây kala' ghâmpangnga, bâdâ orèng ghi' lagghu nyombhâng dâ' masjid 50 èbu, narè' dhiddhi'aghi aberri' dâ' madrasah 50 èbu, narè' dhiddhi'aghi aberri' dâ' ana' yatim 50 èbu, narè' dhiddhi'aghi bâdâ rèng ngemmès aberri' 50 èbu, pas aberri' bâlânjhâ 50 èbu dâ' binèna. Nèka sè palèng rajâ maku 50 èbu, jhâu palèng rajâ ghânjhârân napa? 50 èbu sè èbâghi binè nèka, Pa'. Namong nèka jhâ' ghâllu nyo' mata, Pa', mon dâ' nèka tadâ', ambuwân bhâi nyombhâng ka masjid, jâ. Ambuwân bhâi nyombhâng ka madrasah, anu napa mè' nyarè sakènè' mon la bâdâ sè rajâ'ân. Kèng kaulâ la bâ'na arè ngèngonè binè, Pa'. Neng akhèrat nèka parabu, è tiyap ibâdâ nèka laèn kalè'madhâ, Pa'. Mètala, mon bâdâ orèng parabu sè nyombhâng dâ' masjid bi' Allah èberri' kebbhunan sowarghâ. Mon nyombhâng dâ' ana' dâ' madrasah èberri' hidangan è sowarghâ. Mon nyombhâng dâ' ana' yatim, èberri' binè neng sowarghâ. Mon aberri' èngon dâ' binè, èberri' roma tingkat saratosan kamar. Mon sampèyan kop-cokop ka binè, ya kèng po'-nompo' roma tingkat, jhâjhuna Allah. Adâ' kebbhunna, adâ' buwâ-buwâna, adâ' napa. Mèlana ngèrèng kaulâ bi' sampèyan palengkap ibadah dâri palèng kènè' ghânjhârân sampè' palèng rajâ, sehingga kanè'matan lengkap paghi' neng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa, Pa', mè' palèng rajâ? Aberri' dâ' binè mè' palèng rajâ polana, Pa'. Asadhâka dâ' masjid nèka sonnat. Asadhâka dâ' madrasah sonnat. Aberri' dâ' ana' yatim sonnat. Tapè aberri' dâ' binè nèka wajib. Wajib bi' sonnat jelas rajâ'ân wajib, Pa'. Namong bâdâ sonnat mennang ka wajib. Napa? Kaulâ ngolok salam ka sampèyan, "Assalamualaikum," nèka sonnat. Kaulâ sonnat ngoca' ngolok salam. Sampèyan ajâwâb wajib. Lah, nè rajâ'ân sè ngolok salam bi' sè nyambit, Pa'. Padahal sè nyambit wajib, sè ngolok sonnat. Polè, napa kalakowan sonnat lebbi rajâ bi' wajib? Bâdâ orèng andi' otang pèssè ka kaulâ 1 juta. Asamajâ malem mangkèn, lè dântè' bi' kaulâ. Anapa teng-dâteng adhu dârâ saporana? Ètondhâ'â samènggu aghi', kèng cèlo' nemmona kaulâ nyarè otangan. Sè èserraghi dâ' sampèyan bânnè kèng èman, kèng cèlo' andi'. Fanadhiratun ila maisarah. Tengok bi' Allah, wajib dântè' sampè' andi'. Tapè, Pa', kaulâ bi' sampèyan lo' mènta serra sonnat. Mon bâdâ orèng kaulâ saporana ghi' lo' nyerra'aghi, kaulâ nyerra' samènggu aghi', nèka sonnat, oh, iyâ, mon lo' bisa nyerra, dinah engko' lo' mènta serra. Kèng lo' kèra bâdâ, jiyâ. Mon ètempèlè, iyâ sè bâdâ. Nèka para rabu sè padâ molja. La, ngantos nèka hokomma wajib, tapè lo' mènta serra hokomma sonnat. La, nèka rajâ lo' mènta serra ètèmbhâng bi' sè ngantos. La, para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Kamèlana ngastètè èngon para rabu sè padâ molja, karna dhâddhi otang. Mangkana otang neng ajunèpon Allah nèka cè' berrâ'na para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Napa? Nomer 2, "Wa an taksuwaha idzaktasaita." Torè bherri' angghuy pakè'è binè nèka padâ bi' sampèyan sè ghuy-ngangghuy. Tan-tarètan, rèng lakè' wajib nyalè binè 6 bulân sakalèyan. Berarti mon sataon wajib nyalènè du kalè. Sampèyan la jhâ' ajhilling ghi' anyar atabâ la laju atabâ la beddhâ, jhâ'. Mon la 6 bulân wajib, wajib salènèn. Tapè ompamana la ka'dinto engko' ghi' lo' mènta salènan, satèya ya' ghi' beccè' rèya tang kalambhi ghi' ampon lo' wajib nyamana endâ'. La, ka para rabu sè padâ molja, dâri attas sampè' ka bâbâ wajib ngodhungè, wajib ngalambi'i, wajib ngotangè, wajib napanya ka bâbâna nèka, sanèka jhughân kotang bâbâna. Nèka wajib dâ' rèng lakè' kacuali sandal. Rèng lakè' bâ' wajib aberri' sandal ka binè, tergantung rajina sampèyan, Pa'. Mon sampèyan arajiyâ orèng lakar molaè ghi' kana' asandalan, maka wajib sampèyan nyalènè sandal sataon du kalè. Mon sampèyan arajiyâ rèng binè' la biyasa aburjhâk jhuwa. Ka bârâ' ka tèmor aburjhâk manjhâ' sabârâng bâdâ èkabin bi' sampèyan, nèka magghu mènta lo' wajib berri', Pa'. Ta' langkong, Ka', ya' tang sandal pegghâ'. Rèng lakè' bisa ajâwâb, "Mè' satèya sandal kakè. Jhâ' lambâ' ghi' lo' kabin engko' ka bârâ' ka tèmor aburjhâk." Ella, Pa', la terro mellè dhibi' èkowa. Nèka kèngèng sandal, Pa'. La, para rabu sè padâ molja, torè ngastètè tan-tarètan. Angghuyi rèng binè' kaulâ panjhennengngan bânnya' è dhisa nèka, Pa', ghâlânon. Kaulâ serrèng akonjhângan yang-sèyang sar-asar, jo. Bâdâ orèng lèbât neng bong-embong kèng bung-sembung akotangan bâriyâ. Sala kotang akecco. Mèlo' todus ongghu heran. Nèka masa' kaulâ heran, masa' lo' andi' rèng lakè' rèya. Nèka para rabu sè padâ molja. Mala rèng binè' nèka, Pa', kaulâ bi' sampèyan rèng lakè' mon asarongan sonnat panèccèng ghân saparo bettès nè, kasonnat rèng lakè'. Tapè mon rèng binè' sonnat pangèbèr, dhâri tongka' nèka lebbi 49 senti. Berarti mon 49 senti, satengnga meter korang sasenti. Enjâ' pakowa manco' sè èsapoè. Sampè' dhâbuna ulama, Pa', bâdâ orèng binè' asarongan ngèbèr. Napa nyamana akorongan ngèbèr? Lebbi satengnga meter. Ka bârâ' ka tèmor, adâ' nyapoè manco'. Lè nèka sah èghibâ bi' co'-manco' ngabhâjâng, Pa'. Asolat maku bâdâ manco' èsapora bi' Allah. Lo' wajib asaèt. Mon tao maca kètab ka roma. Anta nongkona, dhâri pentingnga para rabu sè padâ molja, rèng binè' notobhi aurat. Mangkana mangkèn, ya Allah, ngèbong-èmbong orèng, Pa'. Kaulâ onèng akonjhângan karè sabhâjâna, Pa'. Lil-tahlil marè asar, dhing molè dâpa' ka lancang nè salèp rèng lakè, ta' onèng lakè binè, ta' onèng sèra kèng ghi' ngodâ lakè binè. Ya Allah, Pa', ngara'a kaossa, kaossa aling sè èangghuy. Sakan dâ' nèka sala kaossa mettat ka attas, pas calanana mettat ka bâbâ. Adâ' buri ngetela' saparo. Kèrèng buri è sar-pasarraghi bong-embong heran. Mangkana, Pa', sè salèp kèyaè teppa' kèyaè Dalè doha adâ' sajân mella'. Nèka para rabu sè padâ molja. Sènga'. Lah, para bapa' sangan, dhâbuna Kanjeng Nabi pakowa, Pa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, para rabu sè padâ, "Sinfani min ummati finnar lam arahuma." Bâdâ duwâ' golongan dhâri tang ommat sè ghi' adâ' ajâ mastè maso' naraka. Sèttongnga, Pa', orèng sè kerras, sakejjhâ' nokol, sakejjhâ' nyantap, sakejjhâ' ngerpas lè'èr. Adâ' palèng ghengngès. Lah, sè nomer duwâ', kasiyat ariyat ma'ilat mumilat. Orèng binè' èkoca' apakèyan lo' apakèyan, èkoca' lo' apakèyan, apakèyan. Nèka ma'na duwâ'. Enga' napa, tan-tarètan? Bâdâ rèng binè' nèka kalambhina kandel, Pa', namong korang. Ghellâ' non pokangnga ghi' katèla', bettessa katèla', dâdâna katèla'. Adâ' para rabu sè padâ molja, nèka sènga' haram lè, kodhu atopo kabbhi. Nèka sè partama, para rabu sè padâ molja. Sè nomer duwâ', bhunten, Pa'. Dhâri attas sampè' ka bâbâ adâ' kolè' sè katèla' sakalè. Kèng sala kalambhina tèpès lo' andherroghân adâ', legghâdhâ kanco jhâ' paddhâng kalowar. Aghellâ' engko' jhâ' èko. Yâ, rèng bârâghâng, rèng bârâghâng. Kèngaè nèka, bânnya' na' korèng ngater mantan nè, rèng binè'. Nèka lo' andherroghân sèngghâ legghâdhâ kancot nèka paddhâng, nèka dhusa rajâ sènga' haram, lè. Adhu, mon èkatèla' cèng-lancèng, adhuli cèng-lancèng. Jhâ' marapa è dâlem, yâ, èko. Adâ', mon mèsalla kaulâ, Pa'. Kaulâ para rabu sè padâ molja asarongan semmo tèpès. Palegghâdhâ katho' kaulâ paddhâng kalowar, bâ' haramma, lo' haram. Mè' dâ' nèka, marè sè terro akatang tongkèng, pas sapa ra-kèra? Nèka para rabu sè padâ molja. Sènga' dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè lo' apakèyan nèka sè ka'-mokka' norat, "La yadkhulnal jannata wa la yajidna rihaha, wa inna rihaha la yujadu min masirati khamsimi'ati am." Lo' kèra bisa maso' sowarghâ. Dhâddhi sè maso' apa? Ngèdhing bâuna la kalo' ngèdhing bâuna. Padahal bâuna sowarghâ nyerebbhut jarak parjhâlânan 500 taon, Pa'. Mèsalla sowarghâ bâdâ è tèmor. Dhâri kènto' dâ' sowarghâ sè è tèmor, jhâ' sakèng ajhâlân nyangghин ngabi' bâkto 500 taon. Nèka bâuna sowarghâ la nyerebbhut. La orèng binè' sè lo' akodhungan, orèng binè' sè ka'-mokka' norat, nèka bhâkal lo' ngèdhing bâuna, Pa'. Naudzubillah, moghâ-moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, orèng binè' bârâghâng ajilbaban kabbhi satèya. Aghellâ'. Jhâ' lagghu', jhâ' kadhâng bâkto dâ' pangajiân, kaulâ kan serrèng molè lobârâ pangajiân. Orèng binè' nèka akodhungan neng dâlem, dâpa' jhâlân yâ kalè dhâddhi tongkèng sè èkodhungè. Adâ' lo' aku, ya Allah, dâ' remma rè ca'èpon kaulâ. Dhâddhi ngèrèng jhâ' sampè' tèng-ngèntèng para rabu sè padâ molja dâ' takadhâ nèka, Pa', ghi. Nèka ancaman noraka, naudzubillah. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè nomer tello', "Wa la tuqabbih," jhâ' bâ'-jhubâ'âghi rèng binè', rèng binè' jhâ' bâ'-jhubâ'âghi ka rèng lakè'. Dhâbuna Allah, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Tèngowa. Orèng binè' mènangka pakèyanna rèng lakè', rèng lakè' mènangka pakèyanna rèng binè'. Mon pakèyan berarti notobhi kamalowan. Ca' Madhurâna, orèng binè' lo' lècèr-nyèrcèr pettha kajhubâ'eng sè lakè' èla-kabâlâ ka orèng. Sanèka jhughân rèng lakè' kajhubâ'eng rèng binè' èla-kabâlâ ka orèng. Kadhâng bâdâ ngoca', "Adhu, kadhu, ko' abinè teppa' ka binè lopot, tèko." Nèng pas bâdâ lopot bhâreng. Nèka para rabu sè padâ molja. La tan-tarètan, torè salang-salang notobhi kamalowan sèttonga ka sèttonga. La para rabu sè padâ molja, "Wa la tadribil wajha," jhâ' sampè' nokol mowa. Nèng polè, Pa'. Nèng polè tan-tarètan, binè tokol mowa, sapè tokol mowana haram, Pa'. Embe' tokol mowana haram, nèng polè binè. Sènga' campo nokolan binè, Pa', lo' jhâ' pagghel, Pa', nokol lambâ'. Sayyidina Umar mator, "Rasulullah, cè' bânnya'na rèng binè' bângal." Farakhkhasa fi darbihinna. Maka bi' Kanjeng Nabi, "Iyâ, mon bângal kadhu, tokol lè ta' man-katomanen." Anapa, Pa', lo' sampè' sabulân Kanjeng Nabi katamoyan rèng binè', lebbi 100 rèng binè' bersama-sama. Jhâ' sakèng mangkèn èkoca' unjuk rasa. Bi' Kanjeng, "Apa kana'? Apa, bâdâ apa?" Sadhâjâ alapor lakè. La, lo' kowat bi' lakè Kanjeng Nabi, sakejjhâ' nyantap, sakejjhâ' ngenjhâ', sakejjhâ', adhu, nyèntem. Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisa ulaika bi khiyarikum." Rèng lakè' nokolan binè jhâ' bânnè rèng lakè' beccè'. Enga', dhâddhi jhâ' pagghel, Pa', nokol. Nèka para rabu sè padâ molja, pas nokol mowa. Namong mon teppa' alassa kèngèng nokol, Pa'. Tapè nokol, nokol sakadâr, jhâ' pamaghu nokol mon popo olaran. Nokol sakadâr adhidik. Napa alassa? Sè partama, nga' kèngèng bu'-embu'. Sampèyan mon andi' ana' mellèng ghi' kènè', jhâ' ro'-noro' nokol. Mon sampèyan nokol ana', lakèna sampèyan berhak nokol sampèyan. Kèngèng, embu' nokol ana'-ana' nèka haram, ta' kèngèng. Dhâddhi, mon sampèyan andi' ana' cè' mellèngnga, laporraghi ka lakèna, "Ka', tokol rapa ana', geppa' rapa ana', pèles rapa ana'." Jhâ' ro'-noro'. Mèlana mangkèn rèng binè' mon nokol dhibi', berhak lakèna nokol binèna. Sènga', nèka para rabu sè padâ molja. Polè, orèng binè' kennèng tokol mon apèsowan ka sè lakè'. Geppa' nèka. Sanèka jhughân rèng binè' atokar, sè lakè' bârèwo', jhânggu' kadhel, yo. Ta' bâdâ jhânggu' sè cangkem lo' èkatèla'. Laèn bi' tang andi' nèng tello' rè. Nèka para rabu sè padâ molja. Atokar, atokar ngara sè binè' ka ghirèn mè' paèdhâbu jhânggu'. Ya, nèka rèng binè' korang ajar, kennèng tokol nèka para rabu sè padâ molja. Namong tokol sakadâr, Pa', kèng adhidik. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, "Wa la tahjur illa fil bait." Sè terakhir, jhâ' kasoker kacuali lem kamarra. Maksodda sanèka, Pa'. Sampèyan mon ghighir ka binè, mèlè binè, jhâ' jâ-kajâ. Jhâ' bâlâi neng adâ'na mattowana. Jhâ' bâlâi neng adâ'na parèpara. Jhâ' bâlâi neng adâ'na orèng. Jhâ', mèlana mon bâdâ orèng atokar bi' binè, kèdhing tatangghâ jhâ' lau', tatangghâ jhâ' lau', jhâ' entar. Soro jhâ' tanya'aghi. Nèka para rabu sè padâ molja. Lah, dâmma carana mon kaulâ bi' sampèyan andi' binè bângal, èrèt ka kamar, laonan, jhâ' bâdâ rèng ngèdhing. Lu, Lè'. Bâ'eng rè masa' palo' ngèdhing berta, bâ. Ta' la ngèdhing orèng bângal ka lakè arè lo' èsapora dhusana. Orèng bângal ka lakè lo' ètarèma amalla. Kakè mè' cè' bângalla, ayo, Lè', bângghân satèya jhâ' sampè' bângal. Pon, dântè' satengnga bulân. Mon satengnga bulân ghi' pagghun bângal, lo', Lè', mè' paènga' bâto dâ' iyâ kakè. Mè' palo' èjhiling ko' kèra kala sacara dingin ka bâ'eng lo' ghighir, ko' kèng mèlè, tapè bâ'eng cè' pagghunna bângal. Sè ngangko' po-capolo' sabbhâr, yâ, Lè'. Ancam, Pa'. Dântè' satengnga bulân. Mon satengnga bulân, para rabu sè padâ molja, napa nyamana? Mon satengnga bulân ghi' pagghun kasoker pettha. Jhâ' sapa mongghu bilâ, sampè' 3 arè. Kèng jhâ' lebbi 3 arè, Pa'. La jhâ' sapa mongghu nyapa la neng-enneng. La jhâ' sapa kasoker palèng abit 3 arè. Mon ghi' pagghun èkasoker, ghi' pagghun, pas kasoker tèdung. La lè' kolo kowat ka kakè. Molaè kènè' kakè tèdung neng kamar lao', ko' neng kamar dâjâ. Jhâ' apolong tèdung, Pa'. Jhâ' kapolong tèdung. Nèka kèng ngajar rèng binè'. Malè rèng binè' sadar, para rabu sè padâ molja. Kadhâng ta' bâdâ carèta. Iyâ, jhâ' rèng lakè' sè binè' santrè, sè lakè' santrè. La bângal, Pa', èkasoker tèdung, la lè'. Ghân satèya engko' kamar lao', kakè kamar dâjâ. Adâ', Pa'. Dhing tengnga malem sè lakè' sè macellep èko, adhu, yâ, jhâ' sakèng lo' soker ta' no-ano engko' èko. Panyambit sè binè', sè soker ta' kèng colo', mon rèya ghu sokeran, yâ, èko, ah. Nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa', para èbhu sadhâjâ, mèlana ngèrèng, kaulâ sareng sè rapat panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' macconè binè è adâ'na orèng, sanèka jhughân rèng binè', jhâ' sampè' matodus lakè è adâ'na orèng. La nasèhatè kalabân los-alos lem kamarra, jhâ' mè-rammè, mattowana jhâ' pangèdhing, nèka jhâ' pangèdhing. Kacuali la lo' bisa nemmo jhâlân, alapor ka rèng seppona, alapor ka kèyaèna, alapor ka ustadda, alapor dâ' mattowana kalabân secara dingin bersama, musyawarah secara bersama. Bânnè pahurusan lak-tellaghân, tan-tarètan. Enga', ngastètè jhâ' pang-ghâpang nellak. Tellak nèka jalan terakhir, Pa'. Mon ghi' bâdâ jhâlân laèn, torè ka laèn. Lah, para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mèlana ngèrèng, dân kaulâ sareng sè rapat dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tazawwaju wa la tutalliqu." Ayo kabin rèng binè' jhâ' sampè' tellak. Nèka para rabu, mèlana orèng lakè binè padâ bi' rèng jhâ'-tajâ'ân. Ètajâ' bi' sè lakè' toro'aghi, tajâ' bi' sè binè' toro'aghi. Ca' Madhurâna saling ama'ap. Mon padâ madhâteng, iyâ pagghâ. Ta' bânnya' rèng lakè binè mon padâ dhuson. Waduh, sè lakè' magerbang labâng, sè binè' magerbang tendhela'an. Sè lakè' napor pèrèng, sè binè' napor cangkèr, mara mon sè tèko. Matè angkona rèng binè' nè. Dâ' para rabu sè padâ molja, lo' bisa bahagia mon cara kadhi kènto. Neng kènto pama'ap rèng lakè' nèka para rabu sè padâ molja. Coba Kanjeng Nabi, tan-tarètan, Rasulullah afdalul anbiya wal mursalin. Siti Aisyah pernah ngamok ghâlânon, pegghel dâ' maduna. Kanjeng Nabi neng-enneng. Sèng bâdâ orèng arèng, nyaèna teppa'na pegghel bi' madu, tadâ' bâdâ orèng. Kanjeng Nabi mèsem, bânnè pas ayo'-mayo', bânnè pas nyantap nyentèm bânnè dâ' nèka. Tapè kaulâ panjhennengngan ahli ma'ap ka rèng binè', nèka orèng molja, para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi sakalèyan aghi', pa'-empa' lèma' nèka. La mon rèng binè' èrèngkes tan-tarètan, lo' ollè apasa sonnat salama lo' ollè èdina lakè, polè lo' ollè kalowaran dhâri pakarangan kacuali èdina lakè, nèka para rabu sè padâ molja, lo' ollè napa nyamana, lo' ollè lo' endâ' mon èkapolonga tèdung. Dhâddhi rèng binè' palèng èkapolonga tèdung, langka'aghi ta' la marè. Sampè' bâkto maghrib ghâlânon, ghi' lo' abhâjâng, maghrib kan sakejjhâ', Pa'. Pas sè lakè' ngoca', "Adhu, Lè', ko' kèng lo' kowat, ayo, ayo arapa ka' abhâjâng?" "Enjâ', ko' satèya." Lè' la adinè, Pa', dâlâ lo' nyapo' maghrib. Nèka sè dhusa sè lakè', sè binè' lo' dhusa. Luar biasa Allah Ta'ala dâlâ la ngalaèn. Mèlana para rabu sè padâ molja, mon èajhâk tèdung pa' lo' endâ', sadhâjâ malaèkat andi' tugas langsung dhâri Allah, pakon alaknat rèng binè' nèka, abhendhunè rèng binè' nè sampè' sobbhu. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sampè' bâdâ dhâbu, "Alla tamna'a nafsaha wa in kanat ala dhahri qotab." Orèng binè' lo' ollè napa lo' ollè, lo' aberri' dâ' sè lakè' mon èkapolonga tèdung, sanaos neng attas kendaraan. Bâdâ orèng bhâdhâghâng entar ka Sorbhâjâ nyèwa cèri. Adhu, dâpa' Suramadu leccèn-parleccènan. La lè' kolo' kowat, lè'. Nèka kodhu ladhir, namong bânnè ladhir neng kendaraan, bânnè pas molè polè, ya mayu, Ka', nyarè hotel. Mon lakar bâ'na celo' bisna nyarè kennengngan sè laya'. Bânnè pas dhâddhi neng kendaraan, mon dhâddhi neng kendaraan, embe' jâ nyamana. Nèka bâdâ peraturan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy kasuksesan dân kaulâ sareng sira padâ panjhennengngan sadhâjâ. Mula neng cara, Pa', jhânjhina Allah, "Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Èkowa. Orèng-orèng sè ghellem ngalaksana'aghi ibâdâ saè ka Sèngko', lakè' maopon binè' bân iman ka Sèngko', masthè bi' Engko' èpaodi'a kalabân odi' tennang, neng akhèrat bi' Engko' èpamaso'a sowarghâ, moghâ-moghâ tamaso'a kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma. Para rabu nyo'on sapora. Rassa cokop pamator neng satengnga jam 5 mennit pamator tan-tarètan. Sanaos rowa pangghi jhâjhâ ghurâng, namong ngaduwâ'aghi lebbi saos. Moghâ-moghâ dân kaulâ panjhennengngan padâ èparèng lanjhâng omor, èlem abhâktè dâ' ajunèpon Allah, bân moghâ lo' dâ'-sèdâ'â kaulâ panjhennengngan, kacuali abhâkta iman, Islam, husnul khatimah, padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mantan sè kaduwâ moghâ dhâddhiyâghi mantan sè bahagia, mantan sè padâ lanjhâng omor, mantan lanjhâng jhudhuwân dhunnya akhèrat, mantan bânnya' na' potona solihin solihat, mantan sè parèng lancar rejekkè sè bânnya' sè halal barokah, lo' pas-leppas dâri perlindungan bân pertolongan ajunan Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Sohibul hajah sakalowarga, lèbât barokana pangghiyân sè cè' moljâna ka'dinto. Moghâ-moghâ sareng Allah parèng bârâs salamet, parèng tekka hajhât, parèng ajhâu dâri bâlâ, parèng lancar rejekkè sè bânnya' sè halal, sè lo' pas-leppas dâri perlindungan bân pertolongan ajunan Allah fid dini wad dunya wal akhirah, khusussa umumma dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Nyo'on sapora dân kaulâ marosak acara, dân kaulâ ghi' nabângnga dâ' dâlem bâ, jhughân dân kaulâ tunggal è ka'dissa', Pa', bânnè tadâ' polè kèng dân kaulâ sè èonjhâng. Dhâddhi nyo'on sapora ka para rabu sè padâ molja, ghân kèto mator, ihdinas siratal mustaqim, usikum wa nafsi bitaqwallah, wallahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.